Samuel Kwaba BMD Badwam TV. Bedroom Jumedi so te enumia aboya. That is a doctor time that so and was system and all the old timers na keka bomwa. And also afa dog. Samuel Kwaba. Yeah, and is it was some cry? Masasam. Mo. Yeah, and you mean the Masasam. Ghana for na system mamma. A sign me nyuma pa e wurade de me ye. Na wo hwem kokorafo yi a se wo hwe baafo chei akonoba jeki omo ye tetefuo because wo hwe baafo chei wana nyumbi eta bon eyiase adwoa bene mabedia bene enyumba ko bi ebetoda na mo chine peme enso mo hume akonoba jeki medafo pase me ho abotre minim akonoba jeke one tintin na wo na sa kokko kakra no owo 80 something years. Wow. Na wo hwe almost as a boy me dey na ye yankwara tete concept na ye na ye ebikra na ye nyakra nwoye by minimum no that was 2021 and oba me hospital no kura ni ye won panyimfo bi o maye adwuma ma o man Ghana di ombe die kura na edin na mmire ya esen ke bi aban kura ko hwe omo dabrem papa iba ho no na yale ha no pa eye serious se nye nyankopon na nam doctor so a ke bi ya papa ibu nka omo ntiase ebe din se obetim aso bi yare na ne lab ne scan ne bibia wo wafa ho ka wo wie no wasa ama ne sika se onje fo nko didi because anya sakura aduane kura okọ obedi anya papa enti onyankopon nam mesoma akonoba jeke ho to no eno no so ko fa wo nuanom ye den e baaye baafo chemo so baa no mu nyina so wo hwa kura dum so heavy do ebisisi eni ade no ade ha adwene yie but ene nyankopon nam doctor so enti bo ha na nkrofo se omo so ntimi fa bibia na mase na omo so wodi omo so aye atwam a eye adwom to omo yensa kan bo na mitie anyum no so no anokwa eye nkrofo aye nyum mama but we mitie na awosen agume because we anyum kwamfo aso hye menu mienu ayale senti okoda akwaye mu adaduanan aduane ni nsu ankana no onyame bie na nin chese sa niema mpayefo kika bo mu no chese omo atodwompen enti eye enyum a enu na ma yede asesem na enyum so aka akoma obi obetie bia no otumi so ko media so ankrofo de aye videos go super chese enyum no mofro kwado empanyinfu eye obi ade ye obi ate na nani age nyum no why ade nti we the evidence base na yes omo abaje ayare omo na abaje ayare sa no ho ade na omo de aye nyum ho aseda ebi na ne de di kan ya obi so hwe doctor time that say ene ye da di kan ya ma men kan kire oyalefo bia say Dr. Tam that so eye the choosing one eba apomodin ayalesa yemfa nnua ehahama enua hini ensa yale de metuma ka se obo ade ebesi nne si ye de bibiduro esa yale de ebinsi ba bia ada ebinsi wi ase ba bibia lada mekai enra mi post ayi bi wo me TikTok page na eye 2 weeks penny na crash no mo de baaye be 35 to 40 years osi okoda akolebu 1 month almost on be yin junso twa na ontimi njunso mo se de best ayesa ye because ni nyina a block a o mo ntimi nya hwe e domo ni furu kolebu na baaye no kurani obeduru ho no was ekwana wotwe ntimi na ada otipens ya abrantia na no dem wo so bue tese pains na no odin na wose ba week na ni ento oboba ya me hutre na esi na me me solo ya na me ko sense we here na me man na duru na wonum ye nyame ne me dance ni se me efiri se ya wo mbesi na me ntwa ntroda obi akọ baabi a matena pay ma ye adwuma pen a baabi for me wine pastor me pa na me ko ye galamse na galamse mu ye me wine pastor because adwuma bi enu wa wontimi fa no kuradie enwura munye
me baby amatena bia pastor menye sofo but me ne ye ebiala se metuma na mo ba ko mienu ma manum asem ya meka asem si ha wa mejeje asem no enipa we wo ye sofo me man na duro no num ye no any second me ka say any 1 minute na krache nada won num aduro no kogu ne yem se eno ano no na wadentitamu a omo satam na waye lab wie na ono aso de na report nyina bai tamu a omo bagie aduro nya na branch no de wadaka na omo de ba mu kura age se ho no mu hu se abrante no ho beto no na 2 weeks ni enora anano Monday adansi abrante no bai obedi ye fi se wo sha ase no maduro no pains yo edien yo wono antime dwonso kama medical ka say ye wo en ejese enfidie betimi a reject wo say wo enye ye but enfidie reject wa na Yehowa Nyankopon obo wo no on reject wo. Why medical doctor be say prostate cancer ontimi nyunso biem ne de omo de rubber se no je say what tipping ye command de ka je say wo de wo no maduro na onyi won wo mu nyi rubber no me say wo badwonso onu maduro no be 10 minutes time onu audience will say the impossible say obet madwonso because of the infidia can the ya twere e say ontimi nwunso onu anso a research ehuni nyina ba me kan kire wo say ayaresa emfiri mfidie ayaresa mfiri nipa ayaresa mfiri nimdie efiri wo tofo Nyankopon na wo tofo Nyankopon so no eye tumi no wo de hye nipa bi nsa because enembre na nka Job ti afia kan fidie be reject no say enye yie ba de fidie reject no ye wo tofo Nyankopon bi a obamu a eye yie sanye sanka Yesu Kristo antimi amfa na tie anka obi ani ama nani ante na nka obi a wani hunu de ye san de na tie ebeka ho de anka aye west but enye de tie no eye tumi ana ewo de tie no bo enti na me gidi se so yarefo kura ba masuye na me nuro nyina sa na me sense ma no say on jena wono at the end of the day no nipa ne benya yaresa because of say enye nsuo na eye adwuma tumi ewo nsuo ni mu me catch it say jomtofo na kan me nu mi no ya pomodi panty and the doctor ko hunamane e wo wuram 40 days and nights and then ensu ankana no enti me catch it oyarefo anope wanya stroke na wo hwemie me catch it oyarefo anope wanya diabetes na wo hwemie me catch it oyarefo anope na no achia ontumi nkasa doctor bi a reject no say ya reject we say enye yie enne dai kura ento na me pa chaw say ya the time ato so say aka wo simaduasa na simaduasa no wotumi ye bre kakra na wotumi twa mu 29 minutes etugu na ka 1 minute na wotu na esi Medimafo Herbal Hospital ma me papa umuda obetena se ubenya nkwa anopai be piem wo Medimafo Herbal Hospital doctor we pa na nyame di tumi yale nyina tumi asa nsa gisa de wawu ana yesie no pa na ontumi se wonwui na yensie na yare na hawo yale na etete wa be piem wo Medimafo Herbal Hospital Ghana ha nyina ye branches na ye mienu Kumasi ye bu akwa agogo enkna ha ye poku ya se mayira enne me no kasa ya me kwa kwatena se na me de tab ato yarefo yale so ekene yawo me wo krom ha Nyankopon ya adoma this week me wo program Friday na enti premium service no ebeba so Thursday awia enti nyambo ekena anopa ekosi se emodonko na matena se ahwe wo bibiara oba awie me doctors ni nyina efri donko ko ekena me the premium service so premium service no dia me catch say obibiara waba premium service ni bida ehun sa oba enya sam ketewa etimi de me kwa say yale na wo de ba enen no ewurade 2 minute umfa nkofie obefro no book appointment 200 Ghana cedis na waji code me pa cho uji code atam na ebeka no na wadi sa atam so na wadi abam
hospital oba a one on one one doctor edu Jemfri ye do beto say say ye massage wa ye be massage om bibi akama na yama woduro na me say won koduru fie no awurade to minti because of say first time one obi a oba Medimafo Herbal Hospital doctor mia enkanantwie twoma me hu ene tumi say abo 130 na ekoi so obi ba Medimafo say bi obi a waba 2 weeks na oba review no oba no betra woni me say ubusa say ma me ana papa na me nana oba ya wo call ye no etisen afia me say wonya single person and a single person like say doctor me ba ya me call die na etia na tie ana ma hunu so da wo bibia la oba Medimafo bia doctor me ba na me ntumi nante ena me tumi nante doctor me ba ye de me ye swami ana ye de me tena hwim na ebaaye ena me na me baaye doctor na me ba na mani huna de ena mani huna de me ba na mano achia ena mano atene me ba na mesisi ena sisi atene obese me ba kra me bedu overpass na wo pokuya son yes so bi mu na ye de me fo ye first day no eso na me na me foro ye ena me fo ebetwa akwan mu fo aka baaye de awurade na Medimafo so ye ehu enwanwa anope yali biala ehawo etiti wo bia bepie mo Medimafo Herbal Hospital nkopon ya adoma on the 30th ena enkran ye che ye Easter eniema na me say eye na okay say yeah next week Wednesday ena ye che ye niema no okay me pa cho enkran ha ye be che mobile phone 30 okay 30 ni ye from 70 equals 100 first to 70 yeah on body can ba hospital ho enne na what first 70 you know be abenya TV oh okay na what you say ne enipa dioso a wo ma ba Medimafo da o mu kro mo card ebedi kan ba be send live first 70 no ye be me obi a TV 32 inches okay from 70 to 100 obi abenya mobile phone afe enu firimu from 101 ko nyina de emoni anwa ene de ema wo mo etina metimi ka se Ghana ha ye we card bi eni ho a ehu hia na a very chain Medimafo hospital card because there is no card you use wo man Ghana obetimi kura ja kwakwa sunlight agi eburu a ya toton ana yokogele so kono me dem kura card go be price was really what you say but card ya with me the question line egi TV ekogi mobile phone edu doctor kura befda wasan dey check with the same card it be pa chow Medimafo Herbal Hospital card no uba hospital wa ma card no hu hiam ayare sande wonya bedu won ko ade a it is 1+1 2 ensesa ye wo me na 1+1 ye 2 ensesa ada and the na ho beto ba card no hwani yi na fasie because of say debi obeti no Adom TV say doctor say wo check doctor say wo check TV doctor say wo check mobile phone wo check emoni anwa na the card na aba bagim anopa obisi misisi machika say me kotodwa me ntumi nante me widie mu hihye me wanya ka akwansia wo na mu abu wo nsam abu ne nyina ye entatia case be pie mo Medimafo obisi me kurapoma me ba na me kurapoma na enedia me nkuta biem se wo kurapoma ne wagya ato atwene sa adanse die we kura doctor me ma wo medi no TV no so because normal because poma no kura na wo de ba onfa nkofie hwi ne wutimu ne obesole anante sa adanse we yempe biem because abu doctor kaka se me check 3 months Kumasi ne Accra emre wafo nkokurafo ato pomaguo yentumi nkan be piem wo Medimafo Herbal Hospital be piem gidie wawuo ana yesie no be man finhie dunie obe man timi solid da me kana ha se 24 hours sa ansole a sika wo betua ye metua na times 10 e de amam oba wo peba yes yese ni friend nka so bebobo na onim de 9 esiso maye aye nkokurafo 90 years 101 fo nyina la na wo hu ensole nyina ho sole no me number no yes number is 0244 774282 0244
774282 and 0500 727215 0500 727215 ufra numbers we nyina eba Medimafo Herbal Hospital. Yeah, that's a Dr. Adom Fino no Dr. Time da so. Na yete no enka no frɛ no na wona neni enkomo. Ya wie dia ma memfa ye birthday celebrant yi so enwura mu fast. Nyame aye bi ogusu anso ye nti waya me enuane mu aye ne won kamom ene Awurade ase. Happy birthday enko Emma Erama, they be away from Erama. I'm funny, dear mammy. Happy birthday. Or they say V. Okay, happy birthday. Yamin show. Yamin okay, see. Because he said, "Be kesepa." And TV that's so no. Yamin do mo Erama na every show. Happy birthday. Unkwaso. Happy birthday, Nkoma Percy Bedu. Happy birthday, Percy Bedu, Anglo Gold Ashanti, founder of CKC, 1992 year group, Obuase. Enti Ora Percy Bedu, happy birthday, Ochiame, Amwakodakwa, na ewe show, happy birthday, unkwaso, nyamisha papa. Happy birthday, Elizabeth Bawa Oware. Happy birthday, Elizabeth Bawa Oware, Auntie Amma Odamtin, and ewe show, happy birthday, Obapa unkwaso. Na mimia entini ni moja ni ni afusane kama onkwaso obi odin birthday ne bia ye wo show happy birthday radin shira radin okese mama mo so mfra domo enkwa domo midin afia amankwa tamaklo Honorable JP Jordan Bismarck akwesinsia ye krado odi asemi de kadwumedie no etwa so nye fide ni free head nenso wo bi ka so amane na ha ye kwaba